K1 86 kg, Dominik Skrzypkowski z Rudzkie Centrum Atletyki kontra Patryk Szyguła z Shogun Mysłowice. Jest przewaga wieku na korzyść Dominika, waga podobna, a wzrost na korzyść Patryka. Jestem ciekaw dalszego dopingu. Patryk Szyguła białe spodenki, Dominik niebieskie. I Dominik jest górnikiem chyba z zawodu. Ciekawe, czy będzie mieć uderzenie niczym takim kilofem. Ale trzeba przyznać, że ciężko jest połączyć Pracę górnika. pracę górnika z zawodowym fighterem. Ale patrz, jak tutaj panowie... I są pierwsze deski. Bezpośrednio leci nam tutaj na deski Dominik Skrzypkowski, a Patryk Szyguła zyskuje przewagę. I to jest to, o czym wspominałem przed pierwszym gongiem. Małe rękawice, K1. Wymiana i od razu mamy... Małe deski. rękawice sieją spustoszenie. Czy Patryk Szyguła pójdzie za ciosem? To na 100% Patryka napędzi. No Ale musi patrz, jak tutaj pięknie straszy tymi nogami. Oj, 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 te prawe overhandy, ależ one wchodzą. Mamy teraz clinch. Myślisz, że to będzie pierwsza walka, która skończy się przed czasem? Druga. Był A, jeszcze tak, slam, tak, jeszcze przepraszam, slam, jeszcze tak. slam był. Ależ tutaj się dzieje, tu naprawdę spadają bomby największego kalibru. Oczywiście w wykonaniu Patryka. Oj, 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 tutaj frontalne, nie, pośliznął się po tym takim frontalnym Tak, kopnięciu. Chociaż z naszej perspektywy faktycznie przez chwilę wyglądało to tak, jakby to stricte te kopnięcie. O, te front kicki teraz działają fenomenalnie i Dominik, ajajaj, chciałem powiedzieć przetrwał, ale rozpuszcza pięści. Ale widać, że naprawdę obaj panowie chcą się bić i wchodzić w te wymiany. Tak, Patryk Szyguła wychodzi na taką wymianę w półdystansie, a Dominik Skrzypkowski jednak pokazuje wachlarz K1. Ale tutaj ależ. przestrzelił minimalnie. Jak ten sierpowy czy taki overhand dojdzie do głowy Dominika, to naprawdę może urwać głowę. Tutaj coraz bardziej Dominik zaczyna walczyć na wstecznym. Ale Czyżby chyba się... od początku tego pojedynku walczył z kontry. I koniec pierwszej rundy. No i przetrwał Dominik Skrzypkowski ten bardzo, bardzo trudny moment, ale ta runda poprzez te liczenie idzie na korzyść Patryka. Ale to świadczy tylko o tym, że Dominik ma bardzo twardą głowę. I pytanie, czy teraz nie jest leciutko Patryk zirytowany całą sytuacją. I być może Dominik, on teraz wrzuci drugi, trzeci bieg i zacznie dyktować warunki. No, runda jest na pewno na korzyść Patryka, więc Dominik, jeśli chce wygrać walkę, no to musi zacząć myśleć o rzuceniu I są wszystko na... powtórki. Zaraz będzie ten prawy overhand. Na początku siadł ten pierwszy. Oj, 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 za ucho, za ucho. Ale szybko pozbierał się Dominik. I te front kicki bardzo dużo dały mu, że tak powiem, czasu i uratowały przed kolejnym liczeniem. Ależ wymiany naprawdę w tym półdystansie. Panowie nie kalkulują, panowie idą na wojnę, panowie idą na urwanie głowy. Ale to właśnie tego typu walki są najbardziej mile widziane. I właśnie takie walki chcemy oglądać. I ta runda jest stosunkiem 10-8, prawda? Tak jest. Musi odrabiać straty Dominik, który jest w niebieskich spodenkach. A Dominik tutaj już zaczyna od frontalnego kopnięcia. Tak, on będzie polował na te front kicki, ale będzie polował na mocne sierpy jego rywal. Ależ tu jest chaos. Można to nazwać istą solóweczką. Dobrze to opisałeś. O, w końcu jakieś kopnięcie w wykonaniu Patryka. Ale spokojnie, metodyczny jest Dominik Skrzypkowski. On przeczekuje swojego rywala, który bardzo dużo energii traci na te akcje, na te zrywy. Mamy dużo tutaj clinchów w tym pojedynku. Tak, jest klinczu bardzo dużo, ale tych wymian też sobie nie szczędzą. O, i widzimy tutaj znowu Patryk O właśnie. rozpuszcza te ręce swoje. Teraz Dominik chyba jest tą stroną inicjującą atak. I czy on przejmuje inicjatywę w tym pojedynku? Na to wygląda. Ale widać zmęczenie na twarzach obu panów. No nic dziwnego, ale wydaje mi się, że Dominik Skrzypkowski jest tą stroną, która ma więcej tego paliwa w baku. Rozpuszczają pięści. Ale tutaj nie wiem,
czy dobrze zauważyłem, ale Dominik zebrał w tej wymianie kilka mocnych ciosów. Dominik niepotrzebnie wchodzi w ten półdystans. Zauważ, jeżeli on się bije z dystansu, on kąsa tymi front kickami, tymi akcjami okrężnymi, to jednak on dyktuje warunki. Tak, zdecydowanie. A gdy wchodzi w ten półdystans, to jest woda na młyn dla Patryka Szyguły. O właśnie, o właśnie! Wymiana. Końcówka rundy drugiej. No widać, że Patryk tutaj naprawdę przyszedł się bić i próbuje... I Dominik, O, Dominik właśnie. również, ależ bomby, ależ tutaj ciosy wpadają. Te wymiany są delikatnie chaotyczne, ale mogą się podobać naszym kibicom. Jesteśmy już po kolejnej rundzie. No pierwsza oczywiście dla Patryka przez ten knockdown. Ta runda już była moim zdaniem bardziej wyrównana, z lekkim chyba wskazaniem na Dominika. Ciężko jest mi to stwierdzić, natomiast ciężko jest mi stwierdzić, że jest z delikatnym... Oj, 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 tutaj już właśnie odczuwa trudy pojedynku Patryk Szyguła. Tego tlenu jest coraz mniej. Wiesz co, te 80, tak? 86 86 kilo. Naprawdę ciężko jest dotlenić. Nigdy tyle nie ważyłem, ale mogę sobie tylko wyobrazić. O właśnie, te akcje takie frontalne w wykonaniu Dominika są naprawdę jego mocną bronią. Ale również w tym półdystansie nawet momentami trafiał. Czy to lewą ręką, czy to prawą, jak te, o, te kolano. Gdyby siadło w wykonaniu Patryka. Nie, panowie naprawdę dają tutaj świetne widowisko. Przyszli się powymieniać uprzejmościami i idealnie to robią. No Patryk Szyguła ma naprawdę kowadło w tych pięściach. I runda numer 3. 2-minutowe odsłony. Ogromny doping dla Patryka, który teraz został trafiony kilka razy i chwieje nam się na nogach. I to od razu na początku rundy. Tego się nie spodziewałem. Ajajaj, tutaj Dominik Szybkowski rzuca wszystko, co ma. On chce być może nawet zakończyć tą walkę przed czasem. Ale Są wymiany, trafia Patryk, trafia Dominik. Co tutaj się dzieje? Kibice kochają takie starcia. A zauważ, Mateusz, że tutaj nie wiem, czy nie pachnie remisem, bo pierwsza runda 10-8, dwie kolejne dla przykładu dla Dominika i mamy wtedy remis. Ale panowie już naprawdę bardzo ciężko oddychają. Widać to po twarzy jednego i drugiego pana. Ale jest ogromny pokaz charakteru tutaj z jednej i z drugiej strony, serducha do walki. Jest, właśnie, wymiana w półdystansie. Trafia Patryk, kolano! Odpowiada tym samym Dominik. Tylko że żadne z kolan chyba nie było trafne. Ale próba na pewno Tak, była nie no, próba oczywiście, próba była bardzo dobra. zacna. Ostatnie 30 sekund tego pojedynku. Kto zaznaczy? Zaznacza Dominik. Próbuje odpowiadać Patryk. Tu bez gardy panowie przyjmują i wyprowadzają te uderzenia. No, szczęki mają bardzo Tytanowe. mocne. Tak, A przypominamy, to są małe rękawice, bombki. I wymiana, ostatnie 10 sekund. I tam To jest, teraz chyba właśnie kolano weszło na głowę Patryka Szyguły. ale zmęczony jest Patryk Szyguła. Przyjmuje kolejne ciosy. Czy skończy Dominik go? Nie skończy, ależ to był bój, ależ to był pojedynek. Bijemy brawa, panowie pokazali wszystko. Ogromne serducho, ogromny charakter, ale również wachlarz umiejętności. Tutaj z naszej perspektywy widzimy, jak Patryk Szyguła jest zmęczony. Dominik z pewnością też. Mam wrażenie, że Patryk Szyguła za bardzo się podpalił w tej pierwszej rundzie. Ładował jakby całą moc, całą energię w każdy cios i dzięki temu w tej trzeciej rundzie te ciosy nie były takie efektowne. Ale piąteczka zbita, sportowe zachowanie, zachowane. Powtórki. Tutaj próbował, ależ wymianę. Właśnie tutaj trafił Dominik i tym front kickiem nawet tutaj zachwiał swojego przeciwnika. Tak, Kolano, które nie siadło, miałeś rację, ale na pewno było niebezpieczne. Ależ tutaj trafiał Patryk Szyguła.
Dobrze, to co? Oddajemy w takim razie. Głos do oktagonu Silesian MMA. Szanowni Państwo, zapraszamy do werdyktu walki szóstej. Przez większościową decyzję sędziów. Remis! Wielkie brawka! They say you should stay away from villains, but I don't really see the fun in that. They told me you'll never learn your lesson, but they don't know I took a different class. He keeps me guessing on my toes, leaves me hungry, wanting more, and I love the rush. Always unpredictable, but there's one thing that